Mae gan bob myfyriwr hawl i gyflwyno adborth am ei profiad academaidd, ac mae cynrychiolwyr academaidd yn myfyrwyr etholedig ar eich cwrs sy'n helpu i sicrhau bod llais y myfyrwyr yn cael ei clywed. Mae cynrychiolwyr academaidd yn casglu'ch adborth yn rheolaidd, a gallan ddwyn eich barn neu bryderon at sylw undeb y myfyrwyr, neu godi materion mewn pwyllgorau ymgynghorol staff neu myfyrwyr. Mae'r cyfarfodydd hyn rhwng cynrychiolwyr a staff yn caniatáu i bawb weithio gyda'n gilydd i ddatrys problemau, a helpu i wneud newidiadau nôl yr angen. Mae gan bob adran gynrychiolwyr academaidd, a phob blwyddyn rydym angen myfyrwyr i ymgymryd ar rolau hyn, oherwydd byddwch chi'n rhywun sy'n gallu cysylltu â myfyrwyr ar eich cwrs a chasglu adborth am ei profiad academaidd, bod yn ddolen bositif rhwng staff a myfyrwyr i godi a datrys adborth, helpu i greu newid mawr a bach sydd o fudd i fyfyrwyr. Mae rolau ar agor is-raddedigion ac ôl-raddedigion, a gall unrhyw un sefyll i fod yn gynrychiolydd academaidd. Bydd y rôl yn cymryd dim ond 1 i 2 awr yr wythnos. Byddwch yn derbyn hyfforddiant gan undeb y myfyrwyr, a byddwch yn ymuno â chymuned o fyfyrwyr eraill o bob rhan o'r brifysgol. Mae'n hawdd sefyll i fod yn gynrychiolydd academaidd. Ewch y dudalen etholiadau ar wefan undeb y myfyrwyr a llenwch y ffurflen syml ar-lein. Ewch i www.imaber.co.uk/etholiadau. Mae'r cyfnod sefyll yn cau dydd Llun 12 o Hydref. Felly, os ydych chi'n rhywun sy'n awyddus i gymryd yr awennau, dyma eich cyfle i godi eich llais dros eich addysg, a helpu wneud yn sicr bod yr addysg honno y gorau y gall fod. Does dim rhaid i chi gysylltu â chynrychiolwyr academaidd i gyflwyno'ch adborth. Mae gan y brifysgol nifer o ffyrdd eraill o sicrhau bod eich adborth yn cael ei glywed. Mae syniad bod eich llais yn cyfri yn ymwneud â'r newidiadau a wneir mewn ymateb i'ch adborth. Felly gwnewch yn sicr eich bod yn chwilio allan am bosteri mae eich llais yn cyfri ar draws y campws i weld y newidiadau diweddar a wnaed o ganlyniad i adborth myfyrwyr. Mae yna nifer y ffyrdd y gallu di'n helpu ni i wella, gallu di siarad gyda ddarlithydd, dy diwtor personol, dych gynrychiolydd myfyrwyr academaidd, neu swyddog undeb. A gallu di hefyd ddweithio ni drwy lenwi'r ffurflenni gwerthuso modiwl, ffurflen dylais ar waith ar-lein, neu drwy dy ap Aber. Gad ni wybod beth ni'n gwneud yn dda a lle gallwn ni wella, a chofio lenwi dy ffurflenni gwerthuso modiwl.